Perselisihan antara Korea Selatan dan Korea Utara membuat militer berjaga di garis perbatasan. 야, 그게 무슨 소리야? 아직 교전 중이라니. 500발만 넘기라. 그 지랄 맞게 탄약 소비되는구만 기들. 덤으로 300발 더 날려주라. Pria ini bernama Park Junwo. Dia sedang menjalani wajib militer di Korea Selatan selama 2 tahun. Suatu hari saat tugas jaga malam, ia tidak sengaja menemukan tiket lotre terbaru. Saat menonton pengumuman lotre di TV, Junwo tidak percaya pada apa yang dia lihat. 씨발 너 2개 맞았다. 첫 번째 행운의 숫자는 몇 번이 나올까요? 30번입니다. 10번입니다. 번호가 많이 나오는데요. 5번째 볼까요? Saking senangnya dapat lotre 5,7 miliar won, Junwo pun jadi agak linglung. Karena kelakuannya, Junwo dikira kena gangguan mental dan akan dikirim ke rumah sakit jiwa oleh atasannya. Sampai suatu hari, tiket lotre tersebut terbang ke wilayah militer Korut dan ditemukan oleh Ri Yong-ho. Yong-ho ngobrol sama temannya yang bernama Chol-jin soal tiket lotre yang dia temukan. 이거이 뭔 줄 아네? 하며 남조선 인민들의 고혈을 쥐었자는 30번. 번. 이야, 이거 1등. 이거이 뭐? 그러니까 Sementara itu, Junwo menyelinap masuk ke wilayah Korut demi mencari tiket lotrenya. Di perbatasan, dia bertemu Yong-ho. Sialnya, Yong-ho tidak mau menyerahkan tiket lotre itu. Mereka pun sepakat akan bertemu 3 hari lagi untuk diskusi lebih lanjut. Keesokan harinya saat Junwo dimarahi sang kapten, dia berusaha menjelaskan keadaannya. Akhirnya sang kapten percaya dan saat itu sedang ada Kim Man-chol di sana. Mereka bertiga akhirnya menyusun strategi bersama untuk mendapatkan tiket lotre tersebut. Kapten dan Man-chol akan ikut mendapat bagian. 이 비밀은 무덤 끝까지 갖고 온다. 그것도 주었다는 북한 놈이 어떤 놈이야. 적을 알고 나를 알아야 백전백승. Setelahnya, Junwo dan Yong-ho bertemu lagi sesuai janji mereka sebelumnya. Diskusi alot berlangsung dan hasilnya tetap belum ada kesepakatan. Dan saat Yong-ho kembali ke area Korut, tiba-tiba 탈북민들 뒤져보면 어디로 가고 싶나? 요독 정치범 수용소 동무들은 여기서 당장 즉결 심판해도 할 말이 없이 그냥 모여 있으니까네. 고향이 온 것처럼 마저 보고 날게요. 그 류사오가 자기 거라고 주장하는 남조선 아새끼와 57억입니다. 안나새끼 미제 달러로 얘기하라. 뭐 이거 그들은? sekarang masing-masing pihak terdiri dari 3 orang tentara yang tahu soal lotre tersebut. Pihak Korsel dan Korut mencoba saling berkomunikasi lewat radio pengeras pos informasi. 한글 초성 같은데요. 저 새끼들 왜 저래? 저거 기억입니다. 기억. 야마 만천도 빨리 쳐. 저건 디귿. 기억 디귿. Pihak Korsel berusaha memecahkan kode dari Korut. Di situ ditemukan jawaban kalau Korut ngajakin ketemuan lagi di lokasi area suplai gabungan.
Mereka pun bertemu di tempat yang sudah disepakati dan ngobrol di situ. 실수령 금액은 3억 원까지는 기타 소득세 20%에 주민세 2%, 그래서 합의 22%. 80%가 어떻고 90%가 뭐 어떻다고요? 이런 센점? 양키들은 파워 포인트. 그냥 알아보기 쉽게 힘센 점으로 정리해봤어. 생각이 없으니 깊게 가시라요. 우리가 받아들이지 않. Saat ngobrol, mereka saling ngotot. Pihak Korut bahkan mengancam akan membakar kertas lotre itu karena ngerasa gak butuh uang. Korsel pun berencana menipu Korut, tapi ternyata aksi licik itu ketahuan dan mereka pun berkelahi. Dan saat berkelahi, tiba-tiba tukang pipa yang bijaksana datang menengahi. Ia memberi solusi terbaik dengan pembagian lotre 50-50. Mereka juga akan saling bertukar tentara selama seminggu sebagai jaminannya. Tentara yang bertukar tempat adalah Chunwoo dan juga Yongho. 가위바위보. 딱 한 번만. 가위바위보. 진짜 딱 마지막 한 판이야. 예. 가위바위보. Mereka mulai berlatih untuk persiapan bertukar tempat. 갑분싸야 갑분싸. 갑분교는 못 가서 리얼로? 그거이 진짜로. 사랑하는 온 나라 인민들과 사랑하는 Hari penukaran pun tiba, kedua pihak merayakan dengan minum arak bersama dan main bola kaki. Mereka ngobrol dari hati ke hati seperti teman akrab dan bahkan mereka 뭐 하는 거냐? 승일아. 사상 투쟁 한번 해가서 들어보라. Saat di Korut, Chunwoo bertemu dengan Ri Yonhee yang ternyata adalah adik perempuan Yongho. Karena kecantikannya, Chunwoo terpesona pada pandangan pertama dengan Yonhee. Chunwoo pun ditempatkan di area peternakan. Selama di sana, Chunwoo membantu mengobati kaki anak babi dan bahkan berhasil mengatasi masalah ternak yang sulit berkembang biak. Chunwoo ini dulunya adalah mahasiswa peternakan. Keesokan paginya, kejadian mengejutkan terjadi. 우리 공화국의 식량 문제가 드디어 해결된 거란 말이야. 와, 이제야 나타난 거냐 말이야. 10년에 한 번 나올까 말까 한 국가 인재. 아직 배워야 할 게 많습니다. 싫어? 이미 당장 간부 양성학교로 추천해갔어. Berbagai cara untuk dilakukan untuk menggagalkan keberangkatan Chunwoo ke Pyongyang. Tapi akhirnya Chunwoo tetap berangkat. Untungnya di hari keberangkatan Chunwoo ke Pyongyang, dia diselamatkan oleh Yonhee. Keduanya jadi makin dekat dan saling jatuh cinta. Sedangkan di Korsel, Yongho tidak mendapat masalah awalnya. Tapi dia malah melakukan aksi heroik dan menarik perhatian pimpinan. 동작 그만. 동작 좀 말라고 새끼야. 본부 좀 연락해. 그럼 됐습니다. 북한이 심어놓은 목함 지뢰입니다. 안전핀을 제거해야 됩니다. 무덤띠야! 박수! 박수! Pimpinan pun datang berkunjung untuk memberi penghargaan pada Yongho.
penyamarannya hampir terbongkar. Tapi berkat film perang yang ditontonnya berkali-kali, Yong-ho selamat. 자네 고향은 어딘가? 저기 위에 함부르크. 손흥민 SV 그 함부르크? 내가 찾던 모범 병사가 바로 여기 있구만. 외국 국적까지 포기하면서 대한민국 군인. 한번 말해보게. 독일어로. 파스아웃 들어보시면. 이야. 내래 이거 100번도 넘게 봤어요. 메어크프티. 대한민국 국적을 선택한 건 아임팍된 브레인슈터. 조국을 지킬 수 있는 기회는 알트베어드 디제쇼네 케포이어. 누구나 할 수 없는 최전방 경계 임무. 리틱 페리트. 왜냐고 물으신다면 이렇게 대답하겠습니다. 논리퍼 바스 마스트된 무엇이든 할 수 있다는 배 아픈 치바이 크로세스. 나는 한국인이라고. Sementara itu, Mancul ditugaskan pergi keluar markas untuk ke bank mengambil hadiah lotre. Selama di jalan, Mancul tidak berhenti memegang bagian anunya karena khawatir tiketnya rusak. Gara-gara itu, dia dikira pria mesum dan viral di internet. Pas sampai di bank, Mancul malah mau ditangkap satpam. Dia pun melarikan diri. Dengan penuh perjuangan, Mancul akhirnya berhasil mendapatkan uang lotre tersebut menggunakan bantuan calo. 물건을 보고 싶다고 하셔서. 누가 네 물건 보고 싶댔어? 이게 말이 됐다고 생각하세요? Sementara itu, di Korut ada seorang tentara keamanan yang seram, teliti, dan harus diwaspadai. Karena berada di peternakan, Chunwoo sempat lolos dari screening tentara keamanan. Tapi akhirnya Chunwoo ketahuan sebagai selundupan dari Korsel. Saat akan dieksekusi, tiba-tiba 유령 인물이어서 너 누구냐고? 너 누구냐고? 나는 자랑스러운 대한민국 mereka berdua melarikan diri ke area suplai gabungan. Komandan pun segera menghubungi pihak Korsel untuk mengabarkan keadaan darurat. Sayangnya, komandan akhirnya kalah adu duel dengan tentara keamanan. Saat pihak Korsel dan Korut berkumpul area suplai gabungan, situasi makin tegang karena kemunculan tentara keamanan Korut. Tapi hal tak terduga terjadi. 북한함이 사이좋게 나눠가지라네. 평화는 무슨 죽탕 맞아 뒤질 평화냐? 아직도 기따오 낭만적인가? 새끼 거기 있어라! Semua orang putus asa karena induk babi yang mengira tas berisi uang adalah anaknya sudah kabur. Tapi ternyata... 야, 너 지금 뭐 하는 거야? 뺐다. 여기라고? Akhirnya pembagian dilakukan secara adil. Dengan penuh haru, mereka pun saling berpamitan setelahnya. Meski Chunwoo dan Yeonhae saling suka, keduanya tidak mungkin bersatu. Dengan penuh kesedihan, keduanya harus saling merelakan karena terhalang konflik antar negara. I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's
killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you, I'm losing my mind. All of the things that I wish I could do. 오늘 전방 근무에 북한 병사 여러분, 아야야 일을 옥합니까? 저랑 이렇게 방송하면서 정도 많이들 병장 너무 제가 오늘 뛰어볼까요? 아? 난 곧 제대하는데. 고약한 소통을 부리지 못하고 So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you.